Mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabhuku ka Uli Muzubo Nzi kabhuku kalembwa aba AW chitauka ndashoma mbuli mpoti yomanina kubala kabhuku aka imikoti yoihiba kabotu mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 2 koti mubuza bwasuno tulalanganya Cibalo 3 mikowa antela Nzubo notulangi hiha kabotu tujana uti Nzubo muchitonga hili 10 anzubo hobire mutarubihi akusanganya Nzubo amitembulo mikowa ili nsini amitembulo ayalo njimbi mulachibona akale kumbere mboji indana nje imikowa nje tujisimuchitonga amuhibe mukowa wanu vantanga vayuni valea valongo vajindu vansanje vadenda vetwa vansaga vagonka vahamba vainde gonse nkoya munyika ya butonga uyakuijana mikowa eyi nuba omwe buyo na uli muyuni uyakujana kuli bamwe bategwa abayambayuni sena bantu abo mbasa hinyoko chini iha mbasa hinyoko kambo mwitwa mukowa omwe muli bayuni nyonse pesita muli basa hinyina beni bajikombo mbo mulikana mahina akulidana mazina chikowera biyo mikowa mipati atuambe mbuli bayuni mbanji kapati gonse nkoya uyakujana mukowa wa bayuni pesita jambi kuti kuhumbwa utegwa muyuni ulako yawo kunjirira munganda mboli muyuni antera kuulika hina mbo muulika kuchikombo chanu tamuko hipe ndambakale kuti mikowa ili muhikombokombo abamwe muchikombo chapo mubako hakuulika mahina akunjirirana mumanda mukalangihe kuti pamwe bantu nobategwa mbasa hinyoko pesi kuti kwahwa muntu tamujairani hintu pe eji ajalo chechitondeho kuti aba bantu chikowera biyo tabali basa hima beni baakala mulahwa bapati kabandanya mukowa omwe kabati abaya bantu mbachikombo chitene abaya mbachikombo chakondaba bakahirako oku abaya nobategwa mbaleya tabali baleya beni mbalwezo bakaurwa liyanzala kuti muntu kategwa ngwalwezo kokuti wakaurwa biya kabera amane awalo wanjira mumukowa wayulya wamula tali wa mukowa pe muzike biyo nozwaya mga mambo atugole mpona wankoti atukakuswangana limwe huikibola mu Cibalo 4